air yang mengalir tu berhenti. Wih, nah ini dia. Air sungai ke air apa ke sepatut mengalir, bergerak, tapi berhenti kerana Sampai kemerduan berhenti, suara guys. alunan Nabi Allah Daud alaihi salam. Masya Allah. Amalatu sebalona hijau dor, hatiku sangat terkacau. Balku tinggal empat, ku pegang merah terang. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di Indoriek TV. Oke, hari ini kita lanjutkan lagi menambah ilmu ya guys ya. Nonton bareng kuliah Ustadz Auni Muhammad lagi guys hari ini guys. Jadi ini ada kuliah singkatnya dan ini sumbernya dari Tazkira Ustadz channel ya. Dan judulnya adalah Kisah Kemerduan Suara Nabi Daud Sehingga Air Sungai Berhenti Mengalir. Aku belum tahu tuh guys kalau ada cerita yang seperti itu, sampai air sungai itu berhenti mengalir saking merdunya suara Nabi Daud ya. Jadi kan Nabi Daud ini yang membunuh Jalut ya kalau bahasa Inggrisnya Goliat itu ya, David and Goliath. Nah itu Nabi Daud kata Ustadz Auni Muhammad ya ceritanya itu. Tapi aku juga belum pernah dengar atau baca cerita lengkapnya Nabi Daud ini, sedang aku cari juga guys yang panjang gitu kan. Dan kali ini ada sedikit ceramahnya Ustadz Auni Muhammad tentang Nabi Daud ini. Kayaknya oke banget, dari judulnya oke banget ini guys. Aku juga penasaran seperti apa suaranya Nabi Daud ini sampai aliran air di sungai itu sampai berhenti gitu kan. Jadi penasaran guys dengar ceramahnya kuliahnya ini guys ya. Nanti kita akan lihat ya seperti apa ceramahnya ini. Tapi sebelumnya untuk kalian yang tertinggal atau terlewat reaction aku sebelumnya, untuk ustadz-ustadz yang best di Malaysia, silakan cek description box di bawah, sudah ada link playlist lengkapnya. Kalian hanya perlu klik di sana dan sudah lengkap semua itu guys. Dan jangan lupa juga share video ini ke teman-teman kalian, ke sosial media kalian, Facebook, Instagram, Twitter, dan WhatsApp grup juga boleh guys, supaya lebih banyak yang mendapatkan manfaat dari video ini guys ya. Sama-sama kita menyebarkan kebaikan. Dan langsung aja kita lihat ceramah Ustadz Auni Muhammad yang satu ini tentang Nabi Daud. Yuk. Indoriek. Oke. Ini dari Tazkira Ustaz. Baik, seterusnya kita bergerak kepada ayat tadi. Apakah keutamaan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada Nabi Daud alaihi salam? Nah, ini. Dalam tafsir Ibnu Katsir dia sebut 4 benda. Oke. Ada 4 ya. Pertama ialah Allah mengurniakan kepada Daud an-nubuwah war risalah. Apa itu? Iaitu Risalah kenabian dan kerasulan. Daud ni hamba Allah, manusia, sama seperti nabi-nabi dan rasul sebelum ni ya. Diberikan pangkat kepadanya jadi nabi dan jadi rasul. Oh, ternyata Nabi Daud juga rasul ya, seorang rasul ya, bukan hanya seorang nabi ya. Oh, aku baru tahu juga guys ini guys. Waduh, ini ilmu baru lagi nih guys. Ini adalah pilihan Allah. Yang kedua ialah diberikan kepada Nabi Daud ni apa? Diberikan kepada Nabi Daud kerajaan yang besar. Oh, iya, kerajaan yang teguh. Kayak Nabi Sulaiman. Nabi Daud dia ambil pemerintahan sebagai seorang raja Bani Israel ni selepas kematian ataupun kewafatan bapa mertua dia, iaitu Talut. Tuan-tuan rujuk akhir surah Baqarah, ada kisah Talut dan Jalut. Ya. Talut dan Jalut. Talut tu baiklah. Jalut tu pemimpin yang menyerang kerajaan Bani Israel, menyerang orang-orang Israel dulu. Dikatakan sebagai golongan-golongan Goliath ya. Jadi secara ringkas, pada waktu dulu tu orang-orang Bani Israel ni bila diserang oleh tentera-tentera Jalut ni, mereka seolah-olah hilang arah. Sebab mereka tak ada pemimpin, mereka tak ada raja. Jadi mereka menemui salah seorang nabi yang hidup pada masa tu, iaitu merujuk Nabi Samuel. Nabi Samuel. Oh iya ceritanya itu. Jadi Nabi Samuel tanya pada mereka, betul ke kamu nak suruh aku pilih seorang raja, seorang pemimpin, nak angkat dia sebagai pemerintah, dan kamu nak ikut di belakang dia dan sudi berperang di belakang dia menentang Jalut? Pasal apa Nabi Samuel tanya macam tu? Sebab sejarah sebelum ni bukan berani sangat pun Bani Israel berperang ni. Penakut pahit kan? Ingat kisah Nabi Yusha bawa mereka nak masuk ke bumi Kanaan dulu.
Dalam Quran Allah rakan dalam surah Baqarah antaranya izhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idun. Masa tu Nabi Allah Musa hidup lagi kan. Tapi apa jawapan bila Nabi Allah Musa suruh mereka masuk bumi Kan'an berperang dengan orang-orang di sana? Pergilah engkau wahai Musa bersama dengan Tuhanmu. Iya. Kami di sini tunggu Takut saja. dia. Kalau menang kami masuk, kalau kalah kami cabut, kami lari. Takut perang. Perbuatan ini adalah perbuatan yang celupar, perkataan yang celupar. Hang sendiri pergi perang, ajak tu hang sekali. Iya betul. Penakutnya dia. Jadi bila mereka minta pada masa tu Nabi Samuel suruh lantik pemimpin, suruh lantik raja, kami nak duduk belakang dia, nak berperang dengan Jalut, macam something wrong ni. Betul ke hang ni? Sungguh-sungguh. Tak apalah sungguh-sungguh. Dan terjadilah beberapa peristiwa yang akhirnya Nabi Samuel ni angkat Tolut jadi pemimpin. Iya. Tolut ni bukan agak terkenal di sisi mereka sebab Tolut ni daripada keturunan anak daripada isteri yang kedua Nabi Yaqub. Dia adalah keturunan Bunyamin, adik kepada Nabi Allah Yusuf alaihi salam. Isteri Yaqub nombor 2 tu nama dia Rahil. Cuma 2 orang anak. Satu Nabi Yusuf, adik Nabi Yusuf Bunyamin. Tolut tu keturunan Bunyamin. Jadi inilah nak cakap serba salahnya Bani Israel ni bila kata Bunyamin itu salah seorang Bani Israel, anak Nabi Yaqub. Lepas tu Tolut pula keturunan yang sama, cuma agak kurang terkenal. Kalau boleh kami nak dilantik dari keturunan Lewi, hak terkenal. Kalau boleh kami nak dilantik daripada keturunan Yahuza, hak terkenal. Padahal Bunyamin pun tetap Bani Israel. Iya sama. Apatah lagi kalau kata bukan ambil pemimpin tu Bani Israel, agak-agak apa lagi jadi? Kalau Nabi Samuel kata raja hak aku akan lantik, pemimpin hak aku akan lantik ni orang Teluk Kumbak, lagu mana? Orang Teluk Kumbak, orang Penang pula tak boleh jadi pemimpin kita. Tu lagi-lagilah. Ni hak keturunan depa dah, tapi kurang terkenal pun macam-macam dah depa. Iya. Lepas tu tanya pula orang ni jenis lagu mana. Kebetulan Allah takdirkan Tolut ni adalah cuma apa dia? Tugas dia satu riwayat dikatakan jaga kambing. Macam Al-Baq punya cerita tu. Sama juga dia hilang kambing. Kemarin dia juga Ustaz ini tu sampai kemarin juga kita lihat ceramah tentang Tolut ini ya dari Ustaz Auni. Cuma pendek juga. Nanti kita lihat yang panjangnya guys ya Tolut itu. Insya Allah kita lihat yang versi fullnya guys tentang Tolut ya. Ketemu Nabi Samuel tentukan dia ni salah seorang pemimpin. Ada kata dia ni jual apa dia? Jual belulang. Bila sembelih binatang tu belulang dijual. Jadi mereka mempertikaikan lagi. Jadi akhirnya macam mana pun tetap dilantik Tolut. Lalu berperanglah menentang Jalut. Salah seorang komander perang bawah Tolut pada masa tu baru berumur 19 tahun. Siapa Nabi dia? Daud. Itulah Nabi Allah Daud. Iya. Nabi Allah Daud lah yang bunuh Jalut. Jadi bila tengok kriteria dan kehebatan Nabi Allah Daud, ringkas cerita, maka Tolut telah mengambil Daud jadi menantu dia. Dia mengahwinkan anak perempuan dia dengan Nabi Daud. Bila Tolut wafat, maka Nabi Daud dilantik menjadi pemimpin dan raja Bani Israel selepas Tolut. Inilah zaman Nabi Allah Daud memerintah ni, diberi kerajaan yang besar. Zaman inilah yang disebut the Golden Age. Zaman kegemilangan, zaman keemasan Bani Israel. Dua zaman, Daud dan Sulaiman. Lepas kematian dan kewafatan Sulaiman, haru biru habis dah. Pecah dah kerajaan Bani Israel. Baik, itu secara ringkas. Yang ketiga, Allah bagi kepada dia jumlah tentera yang besar. Bawah pimpinan Nabi Daud ni jumlah tentera yang banyak, jumlah tentera yang besar, di samping dengan kelengkapan senjata yang hebat dan terkini pada masa tu. Sebab dulu kalau kita anggap alat-alat perang yang lengkap ni paling kurang dominan dua benda. Pertama apa? Pedang lah, nak berperang takkan nak bawa lidi. Pedang satu, yang kedua baju zirah, baju perang. Kalau tentera tu ada baju perang, ada pedang, hebatlah.
Iya. Kalau kita tengok zaman peperangan Rasulullah pun, sahabat-sahabat Nabi berperang lengkap ke tak lengkap? Tengok perang Badar contoh. Banyak lagi sahabat-sahabat yang menggunakan selain daripada pedang, pelepah-pelepah tamar, kayu-kayu yang diruncingkan dan ditajam, sebab tak cukup pedang. Kuda pun hanya beberapa ekor saja, unta pun beberapa ekor, apatah lagi nak pakai baju perang. baju besi hak hebat-hebat macam kafir-kafir musyrikin di Mekah. Jadi Allah bagi kelebihan pada Nabi Daud, salah satunya ialah dapat melembutkan besi. Dan dia dapat kerik pedang-pedang yang ringan pada masa tu berbanding sebelumnya pedang tu besar-besar dan berat-berat. Iya kan, Nabi Daud yang tangannya tuh bisa melenturkan besi kan ya, katanya panas banget tangannya itu, sampai bisa membuat pedang itu pakai tangannya sendiri. Wih, hebat banget ya guys ya. Baju besi pula lempeng-lempeng besi saja. Kali ni Nabi Daud buat baju besi buat pertama kali secara berantai. Dah tengok tak baju besi jenis macam ada rantai-rantai. Itulah zaman Nabi Allah Daud. Baik. Yang keempat, husnus saut. Allah bagi kepada dia kemerduan suara. Suara dia sedap, suara dia bagus bila mengalungkan tasbih dan puji-pujian kepada Allah. Sedap lagu mana sehingga kan Allah sebut, wahai gunung-gunung, wahai burung-burung, bertasbihlah bersamanya berulang-ulang kali. Jadi bila Nabi Allah Daud bertasbih, maka gunung-gunung ikut bertasbih bersama dengan dia. Burung-burung pun berhenti bertasbih sekali dengan Nabi Allah Daud. Bahkan dalam riwayat Imam Qurtubi dalam tafsir dia Al-Jami' li Ahkamil Quran, air yang mengalir tu berhenti. Nah ini dia. Air sungai ke air apa ke sepatut mengalir, bergerak, tapi berhenti kerana sampai kemerduan berhenti, suara guys. alunan Nabi Allah Daud alaihi salam. Masya Allah. Kalau kita pula lagi mana? Berhenti ke lagi laju? Ayat lagi laju, Laju serabut dengar. Lalu kau tu slow dah. Serabut, suara tak sedap, lagi cepat. Tapi sampai air bisa berhenti. Baik, gitu, itu hebat 4. banget. Kalau rujuk tafsir Imam Qurtubi bukan 4, 9 tuan-tuan. Oh, ada banyak lagi. 9 keutamaan yang Allah bagi pada Nabi Daud. Saya ringkaskan. Nombor 1, an-nubuwah war risalah, sama seperti Imam Ibnu Katsir. Yang kedua, az-zabur. Oh, Zabur. Sebab memang Zabur. Allah turunkan kitab Zabur pada Nabi Daud. Ya, betul. Taurat pada Musa, Zabur pada Daud, Injil pada Isa dan Al-Quran pada Nabi Muhammad. Cuma kalau mengikut ketetapan dan ketentuan hukum-hukum dan bagaimana mereka bersyariat pada masa itu, ikut Taurat Nabi Musa sebelum ni. Dalam soal ibadat, dalam soal urusan, dalam soal muamalah, dalam soal berhukum, dalam soal bersyariat, follow lagi Taurat Nabi Musa. Zabur ni dia lebih kepada madih, lebih kepada puji-pujian, lebih kepada doa-doa. Itu kitab Zabur. Hari ni orang-orang Kristian guna ni, dia sebut the Psalms, P-S-A-L-M. Kalau jumpa kitab dengan tajuk tu, itulah merujuk Zabur. Kalau Arab dia panggil Mazamir. Okey, habis guys. Pendek ya guys ya. InsyaAllah nanti kita tengok yang versi fullnya guys ya, tentang Talut, tentang Nabi Daud, tentang Jalut juga ya guys ya. Sudah aku siapkan videonya, InsyaAllah nanti kita lihat ya bersama-sama supaya kita dapat ilmu lagi yang baru dari ceramah Ustadz ini. Jadi kali ini lumayan oke lah, lumayan sudah bisa menjelaskan keutamaan-keutamaan yang dimiliki oleh Nabi Daud ya. Memang banyak sih keutamaan Nabi Daud ya. Dia juga punya pedang yang dipakai oleh 9 nabi itu guys ya. Itu kan dari zaman Nabi Daud, itu kan Al-Battar ya. So, kita akan tengok lagi ceramah-ceramah Ustadz yang best-best selanjutnya. Dan jangan lupa juga share video ini ke teman-teman kalian, ke sosial media kalian, Facebook, Instagram, Twitter, supaya lebih banyak yang mendapatkan manfaat dari video ini guys ya. Dan itu aja untuk video kalian, cukup sampai di sini aja. Sampai ketemu lagi selanjutnya. Terima kasih untuk teman-teman yang sudah menonton video ini. Terima kasih untuk teman-teman yang sudah subscribe sama channel ini. Dan akhir kata, peace, love, and respect from Indonesia. Ciao. Sayonara, sayonara, sampai berjumpa lagi.